Сийлахь волчу АллахӀа шен пайхамарш бахкийтинчу хенахь, оцу пайхамарша нахана уьш шегара буй хаийта, уьш пайхамарш буй хаийта, Дала царна муӀжизаташ делла-кх, Дала царна адамашна хууш йоцуш йолу къайленаш елла-кх, Жабраил-маликахула цаьрга хаамаш гойтича, иштта муӀжизаташ, тахана Делан Элчанан хилла долуш долу муӀжизаташ дуьйцур ду вай. عن أنس رضي الله عنه, Анасера дийцина ду-кх, Дела реза хуьлда цунна. إن رجلا كان يكتب للنبي صلى الله عليه وسلم, ва пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна кехат яздеш, Делан Элчанна дӀаязъе аьлларг дӀаяздеш, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуръан, шен вахьйу дина охьадоьссина Къуръан цхьана тӀехь дӀаяздайтича хилла, и дӀаяздеш хилла ву бах и стаг. Цул тӀаьхьа и дӀаяздеш хилла волуш волу стаг, цул тӀаьхьа бусалба динах юха а волий, юха мушрик болчу нахаца царах юха дӀа а воьдий, цигахь юха валар хуьлу бах цу стагана. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن الأرض لا تقبله». Латто дӀа а оьцур ма вац и стаг, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа бах Анас ибн Малика, шена Абу ТӀалхьас дуьйцуш хезара шена, цул тӀаьхьа и дӀакхелхинчул тӀаьхьа ша и велла волу и стаг волчу махка ша ваханчу хенахь, и стаг латта тӀехула хьалаваьлла охьакхоссалла стаг вайра шена. Ша цига бухахь болчу нахе хаьттара ша, хӀара хӀун ду хӀокхунгахь дерг, وما شأن هذا? ХӀун ду хӀокхунгахь дерг, хӀара дӀа хӀунда ца волу аша стаг лаьттах хьалакхоссина, сен латтаво аша аьлча, оцу наха элира бах: «دفناه مرارا فلم تقبله الأرض». Масийттаза лаьттах воьллина шаьш, олура бах цара. Масийттаза лаьттах воьллина шаьш, лаьттах воьллина шаьш, дӀадахана хьадахка юха лаьттах хьалакхоссина карор шена, латто дӀа а оьцуш вац и стаг, элира бах цара. Иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу стагах лаьцна Делан Элчано ма-аллара, и латто кхин дӀа ца оьцура и цунна бах. Лаьттах воьллина, кху лаьттах ца волавелира иза. Ӏан Джабира дуьйцуш ду, Дела реза хуьлда цунна, Умму Малик бохуш цхьа зуда хилла-кх, оцу зудчо Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏуккат бохуш и цхьа бурдук олуш йолу цӀоканах йина йолу хӀума, цхьа пхьегӀа хӀума хилла-кх шайн. Коча хӀума дӀай-схьа лелош, гегара йолуш йолу хӀума. Оцу хӀуман чохь Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, детта хьош хилла-кх цо, яа хӀума юучу хенахь кхаллар чу Ӏуьрчу иштта леладар. Цхьана дийнахь и зуда, цуьнан доьзал чу беара шайна, чу баьхча, хьуна шайна яа хӀума яц кху чохь, хӀара тхан кхаллар чу Ӏетта хӀума яц вайгахь аьлла цара аьлча, оцу зудчо и Делан Элчанна чохь дӀай-схьа хьаьжча, кху хӀума яра те царна аьлла, оцу Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна и детта ша совгӀатана хьош лелош долу иза хӀуман чохь Делан Элчанна охьадуьллуш, чу дуттучу хенахь, цунах буха хӀума йисний те аьлча, чу хьаьжча, цу чохь детта карийра цунна бах. Цу зудчо хьаэцна, хьаьркъанчуьра охьа а даьккхина, Ӏоьртанчуьра охьа а даьккхина, иза берашна охьаделла. Цул тӀаьхьа Делан Элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, ша яханчу хенахь, элира бах оцу зудчо: «Я РасулаллахӀ, ша хьуна иштта и совгӀатана дахьаш и лелош йолу и пхьегӀан чохь, шена цу чохь доцийна хаьара шена, цу чохь хӀума йисний те аьлла ша, цу чохь хьаьжча, цу чохь детта карийра шена», аьлла цо. И аьлча Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ахь и Ӏоьртан охьа ма ца даьккхина цу чуьра?» аьлча, «Даьккхина ша, я РасулаллахӀ», аьлла. Вай пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ахь и Ӏоьртан охьа ца даьккхинехьара, хӀинца а цу чуьра детта хьош хир ма яра хьо», аьлла вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. АллахӀ Дала Делан Элчанна совгӀатана делла долуш долу оцунна чохь и детта беркат деш, юха цу чохь гуллуш, цу чохь детта хуьлуш хилла цунна. عن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم جاء رجل ليستطعمه. Цхьа стаг веана хиллера вай пайхамар волчу, Ӏалайхиссалату вассалам. Шен чохь мацаллин бӀаьрза велла, Делан Элчане даа хӀума хир дацара те шена дала аьлла, Делан Элчане шена даа хӀума деха веана хиллера иза. فأطعمه شطر وسق شعير. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ялтах цхьа дакъа, шен чохь долчу ялтах цхьа дакъа ялта деллера цунна. Ши кана ялта дара иза, цхьа кийла ах кийла барамехь хир долуш, иццал ялта дара бах цо цунна делларг. فما زال الرجل يأكل منه وامرأته وضيفهما حتى كاله ففني. Оцу стага шена цӀа даьхьна долуш долу, Делан Элчано делла долуш долу и ялта хьа а эцна, цунах юуш хилла цо, цунна цо юуш хилла, цунна хӀусамнанас юуш хилла, цул тӀаьхьа хьеший баьхна, цу хьешашна яош хилла, и шена и мичара долу ца хууш, цу чохь ялта хьалдуьйлуш, и дӀа чекх ца дала доладелчахь, ойла йина хир ю цара, ванах, вай хӀокхул кху тӀера ялта деана, хӀара хӀинца чекхдолуш дац, ванах, цунах ялта мел дисна те аьлла дагадеана хир ду-кх царна, цара хьа а эцна и ялта дуьстина бах, мел ду те хӀара бух диснарг. Цул тӀаьхьа дӀаделира ван бах. Вай пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта цо дийцича, иштта и хӀума дара шаьш дуьстинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа чехка ялта дӀаделира шайн аьлчахь, Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «لو لم تكله لأكلتم منه». Аша нагахь санна и дуста ца дуьстинехьара, аьлла вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Аша и дуста ца дуьстинехь, хӀинца цу тӀера ялта дууш хир ма дара шу, аьлла. Дала хьайна делла долуш долу беркатан, и беркат мел динце суна Дала беркат аьлла дагар ма делахь боху цунна. Цхьаъ делахь, шолгӀа делахь, Дала хьайна хьаделлачунна Дала суна рицкъ яздина ду-кх алий, Далла тӀе болх биллар, хьан Далла тӀе болх биллар долуш, Дала хьайна делла долуш долу ахь беркат дагар ца деш, хьо мел Ӏа, хьо мичара доцу Дала беркат лур ма ду хьуна боху. عن أبي هريرة дийцина ду, Дела реза хуьлда цунна, رضي الله عنه، أتته النبي صلى الله عليه وسلم بتمرات. Абу ХӀурайра, Дела реза хуьлда цунна, вай пайхамар волчу веана хилла иза. Вай пайхамаре аьлла цо, Ӏалайхиссалату вассалам, шегахь цхьа кӀезиг хурмаш хилла цунна карахь еана. Я РасулаллахӀ, хӀара тхан хурмаш ю шегахь, хӀокху хурмашкахь шена беркат хилар дӀадоьхьа шена. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнгара и хурмаш хьаэцна, шена тӀе а таӀийна, цул тӀаьхьа Делан Элчано цунна тӀехь доӀа дира боху: «Я АллахӀ, хӀокху Абу ХӀурайратана беркат де ахь хӀокху хурмех». Цул тӀаьхьа элира боху вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и хьаэца и хурмаш, аьлла вай пайхамар. И хурмаш цхьана тӀоьрмиг чохь далахь шен, ахь яа хӀума чу юьллуш йолу тӀоьрмиг чу яххалахь уьш, аьлла. وكلما أردت أن تأخذ منه شيئا, хӀораза а хьайна цу чуьра хьайна хьаэца луучу хенахь, فأدخل فيه يدك, ахь цу чуьра хьаэцча куьг чу а доӀий, куьйгаца хьаэцалахь цу чуьра, аьлла вай пайхамар. ولا تنثره نثرا, хьаэций ега а еш, Ӏонкар яккхий, Ӏонкар ма даккхалахь, гали Ӏонкар ма даккхалахь, дега а ма делахь, аьлла вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. فقال: حملت من ذلك التمر كذا وكذا. Цул тӀаьхьа оцу Абу ХӀурайрас дуьйцу, ша цул тӀаьхьа хӀоккхал иццал ша сагӀина хӀума ялар, оццал ша яара бохуш, оцу тамарах лаьцна дуккха дийцина цо иша. Цо цхьа барам бийцина цо. فكلنا نأكل منه ونطعمه. Оцу тӀера яа а ма яара шаьш, цу тӀера сагӀина хӀума а ма лора шаьш, сагӀина хурмаш луш дара шаьш цу тӀера, шайна юуш дара шаьш цу тӀера, аьлла Абу ХӀурайрас. وكان لا يفارق حقوه حتى كان يوم قتل عثمان. Ӏусман бин Ӏаффан веллалц цу чуьра яа тоха хурмаш ма еара ша, и Ӏусман бин Ӏаффан вийначул тӀаьхьа цул тӀаьхьа чекхвелира шен хурмаш цу чуьра, аьлла цо. Вай цунна ойла йича, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна дина долуш долу доӀанах, цул тӀаьхьа Ӏусман бин Ӏаффан чекхваллалц цу тӀера хурмаш цо йиъна хилча, мел хенан чохь йиъна те цо цу чуьра хурмаш? Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дийна а волуш доӀа дина хилла цунна. Цул тӀаьхьа цхьа зама яьлча и дӀакхелхина. И дӀакхелхинчул тӀаьхьа Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлда цунна, шина шарахь, шина баттахь халифа лаьттина иза. Цуьнан заман чохь цу чуьра хурмаш йиъна цо. Цул тӀаьхьа Ӏумар бин Хаттаб, Дела реза хуьлда цунна, 10 шарахь халифа лаьттина, оцу 10 шарахь цу чуьра хурмаш йиъна, сагӀина луш хӀума елла цо цу чуьра. Цул тӀаьхьа Ӏусман бин Ӏаффан 11 шарахь ворхӀ баттахь халифа лаьттина, цуьнан заман чохь хурмаш йиъна цо. Уьш шадерг вай вовшахтоьхча, 24 шо сов хан мел кӀезиг цу чуьра хурмаш йиъна цо, цу чуьра сагӀа делла цо, цул тӀаьхьа Ӏусман бин Ӏаффан вийначул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа шен дӀахедара цу чуьра бохуш. Дала, оцу Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цо дина долуш долу доӀина Дала цунна делла долуш долу беркатана, и беркат иштта сов долуш, иштта Дала цунна делла долу муӀжизатех дара, Дала цунна беркат сов доккхуш. عن أنس رضي الله عنه: أتي النبي صلى الله عليه وسلم بإناء وهو بزوراء. Цхьана дийнахь вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Завра бохучу метте кхайкхира шаьш боху Анас ибн Малика. Делан Элчанца цхьаьна дара шаьш, ламаз хан дӀахӀоьттинера, ламаз хан хӀоьттича ламаз эца хи а дацара шайгахь. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен цхьана пхьегӀи чохь хи хьада аьлла, хи хьадеана, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу чу куьг диллина, оцу куьг цо чу дилличахь, оцунна пӀелгаш юкъара хьаладаьттича, дӀадетта доладелира, хи хьаладала доладелира оцунна боху. Делан Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз эца аша. Цул тӀаьхьа шаьш массара а ламаз ийцира цунна хьалха. Къатадас боху цунна, Анас ибн Малике хаьттина хилла цо, хӀай хьанех аьлла, шу ламаз оьцучу хенахь, цу хенахь шу маса стаг вара цу хенахь аьлчахь, цо 300 стаг вара шаьш цу хенахь аьлла. 300 стагана ламаз эццала хи оцунна хьаладелла, вай ойла йичахь, мел хи хилла хир ду те цо дегӀах хьакъаьстина хьаделларг? Цхьана стага ах литр хи дойуш хилчахь, оцу 300 стага цунна ах-ах литр хи дайчи, 150 литр хи даьлла хир ду цунна. Оццул хи, оцу Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и куьг чу диллина, оцу чохь иштта хи хьаладелла, цуьнца ламаз ийцира цара. Дала цунна делла долуш долу муӀжизатех дара иза. عن البراء بن عازب رضي الله عنه. Иштта Бараат ибн Ӏазибегара дийцина ду хӀара, Дела реза хуьлда цунна: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Шаьш Делан Элчанца цхьаьна дара аьлла. يوم الحديبية йолчу заман чохь, и Хьудайбия бохуш гӀу яра и боху. Шаьш дӀадоьдучу хенахь, шаьш цу хенахь Делан Элчанца царний 1400 вара шаьш цунна царний. Хьудайбия хьаяккха доьдуш бара уьш цунна. Новкъахь дӀабоьдучу хенахь оцу гӀу тӀе кхойчура уьш, хьогах бара уьш, шаьш оцу гӀу чуьра хи хьаладаккха долийра шаьш могӀарш шайна, оцу гӀу чохь цхьа адам хиъ ма ца дитара шаьш. Шадерг лахьийна хьала ма даьккхира шаьш цу чуьра боху. Цул тӀаьхьа адам, церан даьхний, говраш хьогах яра, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, хабар кхачийра. Я РасулаллахӀ, оцу гӀу чуьра хи дӀадаьлла, адам, даьхний, говраш хьогах ю вай аьлла цара. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и гӀу йолчу хьа а веана, оцу Делан Элчано оцу гӀу йисте охьа а хиъна, цхьана пхьегӀи чохь хи дашийна елира цо. ПхьегӀи чохь хи даийтина Делан Элчано, оцу чохь долу хи царний ламаз а эцна, цул тӀаьхьа бага хи кхаьрзина, юха и чу доьттина, оцу хи тӀехь доӀа дира цо: «Я АллахӀ, хӀокху хинах беркат дехьа хьуна», – аьлла, доӀа а дина. И хи хьа а гӀу чу доьттира цо, Делан Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа кӀезиг хан вайша цунна аьлла. Цул тӀаьхьа хи хьаладала доладелла, цу чуьра шаьш хи царний, шаьш массо а вуззалц хиъ ма меллара шаьш, шайн дезачуьра чу хи хьаийцара шаьш, оцу шайн мел долуш долу даьхнашна хи малийра шаьш, цул тӀаьхьа шаьш дӀадаххалц цу чуьра хи дӀа а ма ца делира аьлла цара. Оцу кепара АллахӀ Дала Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, делла долуш долу муӀжизатех оццул хи хьаладала доладелла, беркат делира цунна Дала. عن أنس رضي الله عنه, Анас ибн Малика дийцина, Дела реза хуьлда цунна: جاء جبريل إلى النبي صلى الله عليه وسلم, вайн пайхамар волчу Жабраил малик деана хилла-кх. وهو جالس حزين قد تغضب بدم من فعل أهل مكة. Ахьли Маккахь болуш болчу къурайшича йиттина лазийна цӀийш ихна волуш, сингаттаме волуш Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хиъна Ӏаш волуш, Жабраил малик даийтира Дала цунна, цунна дог оьцуш, цунна сапаргӀат доккхуш, цунна паргӀато ялийтархьама, цунна сингаттам байбархьама. Жабраил малико хаьттина хилла-кх: «يا رسول الله, – аьлла цо, – هل تحب أن نريك آية؟ Хьуна лаьий ша Делера аят, Делера цхьа билгало ша хьайна гайтийла лаьий хьуна?» – аьлла хаьттина цо. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, лаьа шена аьлла. فنظر إلى شجرة من ورائه. Жабраил малик шена тӀе а хьаьжна, цуьнан тӀехьа долу дитте хьаьжира иза. Оцу вайн пайхамаре элира цо: «دع بها, оцу дитте хьайна тӀекхайкха», – элира цо. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу дитте шена тӀекхайкхича, и дитта дадийна оцу Делан Элчанна хьалха дӀахӀоьттира цунна. Цул тӀаьхьа элира цо: «ХӀинца шен метте дӀахӀотта алахь цунна», – элира цо. Делан Элчано хьайн метте дӀахӀотта аьлча, юха Дала цига дӀахӀоьттира боху. Цул тӀаьхьа Делан Элчано: «حسبي، حسبي», – элира боху цунна. Кхачо ю шена, кхачо ю шена. Оццул долуш долу оцу муӀжизатехь Делан Элча сан дог паргӀатдаьлла хьуна, сан дог паргӀатдаьлла хьуна аьлла, оцунах паргӀато хилира цунна боху. Иштта Дала шен пайхамаршна паргӀатонна церан дог оьцуш, иштта Дала гойтуш йолу билгалонаш пайхамаршна гойтуш йолу муӀжизаташ хилла уьш. عن جابر رضي الله عنه, Жабирера дийцина ду, Дела реза хуьлда цунна: أقبلنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى دفعنا إلى حائط من بني نجار. Бани Наджар бохуш цхьа тайпа хилла, оцу тайпана цхьана, цу тайпана цхьа беш хилла цхьана. Оцу бешахь эмкал хилла, оцу эмкало цу беша стаг керта вала ца вуьтуш, оцу керта виъ веанчохь леташ хилла и эмкал. فذكروا ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم. Цунна Делан Элчане хьахийна хилла: «Я РасулаллахӀ, иштта оцу нехан бешахь цхьа эмкал ю-кх, оцу эмкало цу керта стаг вала ца вуьту», аьлча, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вахара цига боху. فدعاه, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀекхайкхира боху оцу эмкале. فجاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم واضعا مشفره في الأرض حتى برك بين يديه. ТӀаккха и эмкал цунна тӀе еара хьуна боху вайн пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунна юххе тӀе а еана, цунна лаьтта корта охьатаӀабелла, гора охьахиъна, лаьтта корта охьатаӀийна дӀахӀоьттира хьуна Делан Элчанна боху, Ӏалайхиссалату вассалам. هاتوا خطاما. Вайн пайхамара элира боху, хьан ло шега, дӀаяккха хӀума ло шега аьлла. ففطمه ودفعه إلى صاحبه. Цул тӀаьхьа и дӀа а йихкина, оцу шен эмкал йолчу дега дӀаелира цо и тӀийриг боху, мо цунна дуьст дӀаелира цунна боху. فقال: ما بين السماء والأرض أحد إلا يعلم أني رسول الله, элира боху цо. ХӀокху стигаланаш, лаьттанаш юкъахь цхьаъ ма вац ша Делан Элча вуй ца хууш аьлла, إلا عاصي الجن والإنس, адамийн, жинийн Ӏеса болуш болу нах боцурш, кхин цхьаллиг цхьаъ ша Делан Элча вуй ца хууш цхьа хӀума ма дац хӀокхахь. عن سلمة بن الأكوع رضي الله عنه дийцина ду-кх: أن رجلا أكل عند رسول الله صلى الله عليه وسلم. Делан Элча волчохь, Ӏалайхиссалату вассалам, аьрру куьг яа хӀума юуш хиллера цо. بشماله, аьрру куьг юуш вара иза, فقال: كل بيمينك, элира вайн пайхамара. Аьтту куьг яа хӀума, элира цо. قال: لا أستطيع. Ца яалуш вега аьтту куьгахь, элира цо. قال: لا استطعت. Хьоьга яалур яц хьуна и аьтту куьг, элира цо, аьтту куьг. ما منع إلا الكبر. Хьо и юхатохар, и аьтту куьг ца йолуш хьо юхатохар, хьан куралла йоцург, кхин цхьа а бахьана дацара хьо юха ца тохар аьлла. فما رفع إلى فيه. Цул тӀаьхьа, فما رفعها, цул тӀаьхьа и аьтту куьг айа а ма ца айара цо, бете айа а ма ца даьллара цунна боху. Цул тӀаьхьа и куьг сецара цунна. Иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн муьлхха хьадисехь, Делан Элчано вайга иштта хӀара боху, хӀара де боху вайна, хӀара вайн суннат ду аьлчахьа, вай цунна тӀаьхьа даза дезаш. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна и вайн де аьлча, и вайн уллехь волуш де аьлча, вай муха дийр дара вай иза? Иштта вайн Делан Элчанна хабар хьакхаьчча, цунна тӀаьхьа даза дезаш ду вай массо а хӀуманна тӀехь. عن أنس رضي الله عنه, иштта муӀжизатех ду Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, أن أهل المدينة فزعوا مرة. Цхьана дийнахь даима Мединате Ӏаш болчу хенахь, царна тӀелетташ тӀем бо, Маккахь болуш болу къурайшийча тӀеме бахка кхерам болуш, иштта кхерамаш болуш болу зама яра иза, шайн буьйсанна цхьа гӀовгӀанаш, дакъанаш хезначул тӀаьхьа, Делан Элча уьш кхерабелла хьалхӀиттича аралилхина уьш, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу ТӀалхьатий цхьа говр хилла, цхьа меллаша йоцуш, чӀогӀа массарна а гӀаръяхна, чӀогӀа цхьа йоцуш йоцуш цхьа говр хилла цунна. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, арайккхина буьйсанна, арайккхина шен карийна и говрана тӀе а хиъна, оцу агӀор дӀахьахкара цо боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа юха ша хьан юхавирзинчул тӀаьхьа элира цо: «وجدنا فرسكم هذا بحرا», аьлла, чӀогӀа тӀах аьлла, ма чекх йоьдуш караеш йина хьан говр, элира цо боху Абу ТӀалхьате. Цул тӀаьхьа боху: «فما سبق بعد ذلك». Цул тӀаьхьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу хьахкарх, цул тӀаьхьа цул хьалха йолуш кхин говр хилла а ма яцара церан боху. Кхин цул хьалха йолу говр а ма яцара цунна. Иштта Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала и муӀжизаташ делла-кх, вайн адамашна, бусалба нахана, цунна тӀаьхьахӀиттинчарна и Делера дуй хаийта, оцу Делан Элчанехь долуш долу беркаташ гучудоккхуш, иштта муӀжизаташ делла вайна. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات.